Kamei zingbangc. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Heikumhmei ganv gaymei laatowmei khang ta nui taanv dat thay mak khe. Nui rem remna kumna dungcna kinglou tuang the. Kaneimei khou sei Nungba Zone tuang Youth Coordinating Committee khatni kadai swna aniu tuang Nungba Zone tuang Zonal Secretary taw taw phungcna bammei Oja Kasum khatni katuang Office Assistant Poudin, nangnei ta ni twna thuanc kumei tuang the. Kathumhmei khou aniu tuang former Zonal Secretary Oja Andrew sei kariu tow dammei khang ta thuanc ku the, neihla the. Padeihmei khou ruina Zianmei, aniu tuang sir, Nungba tuang SDO, za kazanc samei ganv khou za Namlalung, thuanc ku the, gaymei latkaeng katiuloumei khang ta. Guanglouna bammei kaguayna ta Khrista zanc khou riulou the. Aram Nungba Zone tuang Youth Coordinating Committee hei mpeyna ningting e. Mi tuang program hei phang rap khou ai neihlana zauna bammei tuang the. Ai pa sui ri mak khe. Chumna azanc le thimna di the ai zauna bammei ha. Tui nungc tei guang tang nuh pan cho twna. Kala guangna khou program tiilouna zauminna zauc kei bu ke. Program khou tei hylouna naimei tuang luan khou tei speaker twmei khou tei hi chuimei hylou bam the. Kabang zauc kei tiki kai thangc aniu khou sermon tei tei speaker kan loumei hei tana ma e tiki kabang kai tiki short sharing lou ra tuang ni. Bam de thu pari ra dui mai o twmei tuang. Mei tuang signal tei program khou tei ti tuang the da. Kum thena radui khang thu karam ne tiki aniu pari ramhmei nunc tuang sanmei hei sa ni san salou lana dui nana salou tuang the twna. Dungc keymei za hei pastor nunc pulpit khou ruina kum kumang saram bam tuang the. Sei hei kaganvna sa thu la ni the twmei hei meic guayna khou salou ni e. Mi tuang theme ha tiilouna bammei hei ai alungning khou ai kakhan minna kakhan the. English khou sai ti ti thu bahap ta tuang. Tiki Ruanglat khou han pat de the, kaluan guang mak khang sw ra tuang. Taw nang lungc bammei tuang kin di ha. Gaymei khou tinzeyloumei nunc tei sw tho twna samei tuang the twmei hei ai la the. Influence tuang artha hei Ruangmei tuang dictionary khou zauc tiki kachakna han da kan tuang. How ma tuang. Tiki sei alungning khou mi tuang tiilouna bammei tuang theme khou guanglouna bammei youth kaguayna khou, akhatni mi tuang hall khou dungc bammei kaguayna khou ravpatmei tuang latkaeng hei amuang khou rui pat bam sini, Ravguangc ruina meic guayna lungning khou kachulouna charynmei taanvdai taloumei sw kandiu twmei hei ai sa ni e. Ai tatpui bam kathuic khou rana bammei pari thauna khou ra bammei pari khatna nai. Aniu tuang Centre Church khou bammei youth nunc thu kingtow the. Kumna ai le tacham bammei nunc hei kingtow gay the. Sei hei zianmei ai le twna guang chammei Centre Church tuang staff thu ata pari tira ta mak sini kata tidinglou the tha. Akhang suang kamei rui ra sui bam nuh the. Lam ta tuang pari tei gayna king thena si. Zana kha pastor pu khat hei pari hei ravsakmei pu sw tibui zai. Mei pastor pu hei pari dui mai thi gay ni ki twna kaniw tuang members nunc hei kakhan ra pi za the. Zana kha pastor hei kabiang guanna sw than bam khou ra, kakha baeng zaeng gay khou blade ruina kaina tow delou pi za the. Vene sin naplou dat lana kamei church khou guang lana katuang member nunc rui kakhan kamei ta lanimei kiu. As, aniu tuang pastor hei tu pu zang pu zip pu, aniu khang bumaengh tat tu ti tulou nina kakhan bam pi za the ke twna ning gan diu twna kamei ruina sa pi za the. Hei ha, ga bammei ha, ai hei tuang biang e sw than lana guang ne twna sw than bam khou ai rui kakhan bammei seilou thuan ra nimei pari tei ning bam khou ra kakhan bam khou rui mei guan galou tuang the twna Sa ti za the. Kum khou, offering hei kakha thau the, syanloumei paan khang, chithi launa hi guangmei za the. Mi tuang chithi tei, deacon guay kani, syan phu tuang de ki, chithi tei tiilou twmei ti tu gay tuang e ki pastor tuang table khou suaina guanglou ti za the. Phek pat khou ki, tiiloumei tuang chithi ki tui cho tiki, pastor, nang biang siang bammei ganv khou, nang hiu guan bammei ganv khou tei thu, zianlouna, pari khang kakhan e. Mei biang e kummei tei tu than puni bo ta nang kakhan suina kakhan do, guan suina guan do. Aniu thu, kazau ruam dui na guangmei pastor la ni mak ge. Aniu thu, pari ruam dui mei na guangmei pastor ta la ni e tui tui. Na sei ni twna, dui namei tuang khuang ganv lungc khou, takei nimei khou ha, Ravguangc rui na meic guayna khou taanv swloumei sw di. Tau tuang zuk hei, aniu maansei rui kakhan dat tang ngam makmei khou, tau hei daic thauna bammei tuang kaganv de. Aniu tau daic thauna tw bammei tuang latkaeng rui na, daic thau bammei ti hei dinc dat ngam makna, hei ram daic thau, daic thau the si twmei hei sa dat tang ngam makmei tuang lulung khou rui na, makai rui na pakuna bammei, hu pak kamei hei charanmei tuang pak kasuakna, aniu hu khou pak tana sei hei bam bam tuang. Swlou tuang guay hei gaeng khang gay kha, kakhat lana taanc pat bammei tuang taanv nunc. Aniu tuang kandih khou ni mi kumhmei puat khat hei guang e ti gay ni ki. Aniu nac nunc khou ni mi kumhmei tuang akhat hei guang e ti gay ni ki. Aniu tuang kandih daic thau khou tu tu thu, Zeliangrongmei guay, ramh thayna, ningting naina, latchang sana, lungc lu khou, meic rammei tuang lulung ti khang suang gu pat khang, wana ra lu khou twna, tau hei church khou, tau hei aniu tuang CSO tuang leaders nunc, tau hei ganvsw ganvthau nunc rui na, kan tangmei tuang teaching hei tiina bammei tuang zuk the. Aniu khou knowledge hei bombard sw bam, bomb siau kumna, tau hei aniu khou ningting hei siau kei bam. Aniu rui na, mei khat thu tau mu thay dut dut the twna lou bam sini, thuan pat datmei ganv khou para kathan, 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 charanna pat bam khou, meic kai rui na pak bammei hei kaganv tangna hu pak gutna bam bammei tuang kaganv, mi kumhmei tuang kin khou sei hei aniu lungcna bam tuang. Mei kumhmei tuang kin khou lungcna bammei aniu chabuan nunc hei, akumhmei thiak khou mi tuang kin khou bam bammei kaguay tei hei, tina Ravguangc biak thangc tii zei nuhmei maansei nunc tei swna lungc khou cho twmei kakhan kai lana Ravguangc le, mi tuang Luangbazuan tuang festival khou hei, tabui tuang pary rui na ra lana, Ravguangc mei nunc tei hei nang biak thangc zay guang khang kasw khou cho, mi tuang latkaeng khou Ravguangc le, tabui tuang latkaeng khou ai nganglou ni twna, huayneina kakhatna bammei ganv khou, Ravguangc rui atuang study khou reveal swloumei hei, nang mi tuang festival khou guang lana, nang meic baihmei lam ra dat na khe, nang rui ra nimei, mipu lam khou nang ra tho twna, mipu ki thow cho tiki Daniel twmei pu lam khou, Daniel twmei pu lam khou nang ra tho. Kalam thu Daniel rui na lungclou kummei tuang panty lulung chabuan khat swmei khou ta, sei hei kaniw ni lungc kaniw khang katiulou tho. Daniel hei Jerusalem kandih, Juda kaidai khou rui na guangmeipu the. Katei hei guang Nebuchadnezzar rui na rih kai lana, mi tuang ravkai tei baibak lana, mi tuang ravkai khou rui naimei gay gagaymei kasaek kaphut guay tei phungc pat lana, kumlana katuang Babylon thangc phungc guang lana, mei khou ti puat cheina taramh makna, kamei rui na sw kasi nuhmei kaguay tei sw kasi keylou lana, puat cheina taramh makna maansei kalun gaymei, lungc gaymei, ramhmei ti katuang luncha gaymei, ningting naimei, chabuan alau alaumei guay tei hei katiamh lana kakailuangc khou phungc guang the twna Bible rui hylou. Mi tuang phungc guangmei khou hei, guang Nebuchadnezzar tuang tamhmei hei tabui cho tw tha, meic nunc kaguay tei brainwash sw mak nuh mak khe. Meic nunc kaguay tei khulai swna sinsw mak nuh mak khe. Meic nunc kaguay tei sinsw khang rui na, kamei rui reyliangmei khou guang Nebuchadnezzar rui na taanc kamei, meic nunc kaguay tei Babylonmei tuang culture, meic nunc kaguay tei Babylonmei tuang rav, Mi nunc kaguay tei Babylonmei tuang daic thaumei, mi kaguay khou tei tina lay zeilou nuh khang sw gut khou tw di thu, mei tuang kandih tei daic thau dat mak nga bam kaniw khang, mi tuang Israel kandih tei hei kaniw rui kamei rui sinbin nuh khang, Israel kandih khou heimei thaymei cha pat dat lana ata muk dat mak khang tw di thu, mi tuang Israel kandih tei hei ai rui na Babylonmei tuang culture, Babylonmei tuang ra, Babylonmei tuang education, Babylonmei tuang daic thaumei kaguay tei ai tii ni the twna kamei rui karam e. Mi tuang brainwash sw nimei tuang reyliangmei kamei rui tamhmei hei, akumhmei maansei nunc ta kamei kasiam khou tu, laa khou tu, kumhmei maansei nunc ta kamei zay biang khang sw khou tu twmei kang khou, Bible khou, Daniel chapter 1 tuang verse 4 khou hylouna naimei, tu tuang latkaeng hylou bo twmei kang khou, Then the king ordered Ashpenaz, chief of his court officials, to bring into the king's service some of the Israelites from the royal family and the nobility. Verse 4 khou, young men without any physical defect, handsome, showing aptitude for every kind of learning, well informed, quick to understand, and qualified to serve in the king's palace. Young man without any physical defect, handsome. Israel kandih ta tidai thau dat mak khang tu di thu, Babylonmei tuang bangc khou lungc tan tan bam diu tu di thu, meic nunc kaguay the aniu tuang culture hei tithay punina the. Meic nunc kaguay the aniu khou zay gut khang the. Meic nunc kaguay hei aniu thiakna rap rapna lungclou e tu di thu, kaniw guay tei aniu rui na kaniw ta aniu bangc khou bam o tw mak sini, aniu rui swmei thiak guay tei kaniw sw guang kani di the. Hei zaeng rui na mei tuang kandih tei hei, meic kumhmei tuang teaching di tii nuh khang thow ta sinsw khou tu twmei kang khou, ganvthau ta ramna, sabuan nunc, alau nunc ta sinsw, kalun gaymei, ningtingmei, kapumc khou swan chai makmei, meic kumhmei nunc ta kada pat tho twna, katuang bangc pu khou salou tibi zaeng khou rui na kada pat the. Khoutei Daniel le kapam ganv thumh kada, Jihudimei pang kai kagaymei ta kada pat tho, meic nunc ti hei teaching ti tii tho. Reyliangmei tuang khoulai swna Nebuchadnezzar rui na sinsw khang karam kamei hei chabuan nunc e. Tui zaeng khou rui cho tu tha, chabuan nunc hei ramh thiak lay nzei khang mpeyna chiumei kaganv swna lung. Zaeng ni khat, tat thu tat towmei ki Bangkok tat langna, ramh tow bam hang rui na Imphal kei the, kei lana Hotel Nirmala bangc khou, Haokip Travels twna, Nsai Mpu tuang, kapaeng tanuhmei tuang, passport kasiamhmei tuang, visa kasiamhmei tuang khanai tuang mei daeng khou hei kazuanghmei pu khatni bam bam tuang. Ai kei the, kei lana, pari ra, Bangkok tanuh khang tour package nai puni bo, nai thei ching rui dei khang, zaeng chanei, hotel tuang, visa tuang, tabui tuang nai tut tu the. Kum thena ching rui dei ti ti tuang tanuh the, mathang bu bu tat puni. Tat ni the, kakhi the, kalam kakhi kabi gang kummei ni interest thau the. Kummei rui sai tha thow tat khang cho. Ai couples tat khang e, akaipui le tat khang e sa. As, adudi yam nungaidou mandida. Nang le tat khang e tu thu nungai ni tu rammei tu thu. Mi tuang tour khou thu nuh e tu thu single swna tarou kalam thu. Bangkok khou guan nang gutna nungai khang the tu thu. Mi tuang lat saloumei kang khou arui ning patmei hei, True Love Waits twmei tuang seminar akhat khou, Reverend Mathotmi Zimik rui na, kamei rui na US samei pat lana Bangkok khou tow keymei kang khou taxi driver rui kata duang lana, Bangkok khou kamei rui na city ti zauclou puni duang gutmei kiu, building gay khammei building akhat khou kata duang gut the, duang gut lana, mei khou gut tho za le, sir nang gut tho nungai pat the twna sa the. Mipu rui tabui bam cho mi hei twna than tiki, mi khou hei kalun kai kagaymei twna nunc bam bi bam the. Oja nang ni gut tho twmei ga ai kai tuang e, ai kakhou e dungc mak ni de, ai mi kum bam gut tuang e. Ai hei Christian tuang minister de nsa di oja, mi bam khou pastor nunc peyna duang gulou tang the, reverend nunc ta peyna duang gulou tang the, nang ni gut ra bo nsa tiki ai thu gut tuang e tw sa twna taxi driver kalung puam hotel tei suan halou de re twna. Tabui zaeng rui kalung puam tuang ni kakhang commission nai tan se. Sa hei, aniu chabuan nunc ha, aniu hei meic rammei tuang khoulai swna sa kei lung. Aniu ti hei zay biang khang peyna chiu tuang. Kum di zaeng rui chabuanna sa hei, meic ganv khat tuang kapumc tuang kahawmei khou tipianlou nuhmei maansei swna sei lungcna bammei twna ganv peyna nai. Aniu hei object akhat sw guang tuang. Meic rammei hu khou khoulai akhat sw guang tuang. Apumc tuang, nang pumc tuang pianlou nuhmei maansei khat swna, ai kahawmei zei pumc ta pumhmei tuang kahawmei ti guang ta ti thei, nang ta kapa ni the. Atuang promotion guang nuh khang ai hei taw phungc bammei khou rui na promotion ku khou tu tu kum ni. Atuang oza nunc ta ai ariu lana promotion phang khou tu kum ni. Twna kalun gay gaymei ganv, kalun gay gaymei tu duang khou lana tii bam kariulou tuang. Akhang advantage nai tuang. Sei hei politics tuang khou guang mei hei, karapou biluang tungna bammei ta sinswmei phay khang chabuan nunc aniu ta sinsw tuang. Aniu hei meic ram tuang khoulai sw guang tuang. Aniu tuang ngam tei aniu rana kalun thay tuang. Chabuanna khat swmei tuang pumtan tei kalun thay mak tuang. Chabuanna khat swmei khou gaymei nai bammei tei aniu thay mak tuang. Chabuanna khat swmei khou hei Ravguangc rui kahawmei ramhmei ti thei, atuang nai bammei tuang kin ti hei ai rui na zay lana gaymei khou zaylou nuh ding e twmei tuang, aniu tuang potentiality, aniu tuang capability tei aniu thay makpui zaeng khou rui, meic ganv khat rui zauc lana akhang gaeng khou tu tu thu, mei chabuan nunc ta sinsw ni. Akhang gaeng khou tu ti thu, mi tuang chabuan nunc ta ai sinsw ni twna sinswna, sei hei aniu kaguay hei meic ganv khat khang khoulai swna lungcna bammei peyna nai. Abai adap khou tu ganvthau guay rui aniu ta sinsw. Puat akhat kasiam pat lana, zuan lana sit khou tu chabuan nunc ta sinsw. Ai Imphal Zone tuang Youth Combined Service khou ra bam. TV tuang advertise ti zauc. Tabui sw tana cho, car kasiam pat, twna nunc ta hu khou tiding lana advertise khou tik zauclou. Fan kasiam pat, gaanv kalun how gaymei ta sinsw. Tabui sw ta sabuan kasiam pat, twna kalun gaymei ta sinsw. Tabui sw ta ramh khat kasiam pat, gaanv kalun gaymei ta sinsw. Ramh kaguayna khou hei, advertisement kaguayna khou hei, tabui sw tana cho, alau sabuan kalun gaymei, kapum piang gayna bammei, ngammei, kakhou layna naimei ta thay makmei, zipian mak sini kalung ngammei, meic kumhmei tuang lulung phungna bammei kaguay ti hei, company rui tabui zaeng sinsw bam tuang, organisation rui tabui zaeng sinsw bam tuang, CSO nunc rui tabui zaeng sinsw bam tuang, politician nunc rui tabui zaeng sinsw bam tuang, tabui zaeng nang scam khang aniu guay ta sinsw bam tuang. Kalam thu aniu sabuan nunc hei ramh akhat kha ngam naimei, Ravguangc rui kadat dana blessing loumei, meic kumhmei tuang generation ni, meic kumhmei tuang kin nina kaganv nina, mei tuang kaganv khou hei Ravguangc tuang latkaeng rui samei tu cho tu thei, remember your Creator in the days of your youth. Nang sabuan swna bammei ganv khou, nang ta damcloumei Ravguangc ta thay o twna Bible rui sa. Guangc Nebuchadnezzar ni zauc rou twmei kang khou, mi tuang Jerusalem tuang kandih, mi tuang Israel kandih hei pumtan naimei kandih e. Ringhmei Ravguangc rui zaylou twna Egypt kandih rui bang swna lungc guang lana khou kandih daihmei kasiam thau dat kamei e. Mei khou guangc kazat gayna pumtan naimei guangc mpeyna sa pat kamei, guangc David kummei sa pat kamei, Solomon kummei sa pat kamei, meic kumhmei tuang thiak khou kandih kasiam thau kamei tuang kandih e. Mi tuang kandih hei zaengnei khat ata ni muk dat nuh e. Mi kumhmei tei muk thau mak khang ai tabui sw khou khou tu tuang nai tei thu, mi tuang kin hei atuang rasa, mi tuang kin ti hei atuang lungluan khou, mi tuang kin khou hei ai rui tu bammei tuang chinzaeng, mi tuang kin ti hei ai rui kalum bammei Ravguangc ta tii kalum khang kage nai the kummei tu di thu, khou ta ai sinsw ni, khoulai swna ai sinsw khou tu di thu, chabuan nunc ta sinsw. Sei khou dungcna bammei ni chabuan nunc, Ramlungba Zone tuang chabuan nunc khou ai rui ranvna katiu nimei, nangniw meic ganv khat tuang khoulai sw bam cho? Nangniw meic ganv khat tuang khoulai sw bam, Ravguangc khang lungcloumei phaan khang meic ganv khat rui na zaymei khou ti tat bam na cho? Ravguangc khang dingloumei maansei nunc tei aniu sw khang kage nai. Daniel khat tuang tachat khou, Daniel resolved not to defile himself. Nai bammei tuang puat kaguay rui na apumc ta tifhuam lak ge twna, Daniel hei kalung ding the twna Bible rui sa e. Sei hei aniu mi tuang kin khou lungcna bammei khou ha, Mi tuang kin rui na, aniu ram gay khou tei, zayna tagut kan diu, tu tuang nai tei thu. Latrik gaymei khou rui ramh mak bam pa de number one. Lungc gaymei khou rui ramh mak bam pa de number one. Kage naimei aniu tuang lulung khou tei zauc lana pianmei naina, kum ni ding e ta twmei pat kan diu twmei hei, number one khou Ravguangc ta thaymei bam. Kandih kasiamh nimei hei Ravguangc khou rui gutna kasiamh. Akai kaikhunc kasiamh thau nimei hei Ravguangc khou ngang ngang kasiamh ngan de. Aniu tuang zati dai thau khang kasiamh nimei hei Ravguangc khou ngang ngang kasiamh ngan de. Sei aniu lungc bammei tuang lulung khou dai thaumei tuang puat sei aniu laa tow bammei nganvna Ravguangc ta thaymei nunc rui na lungc guanglou khou ra. Sei mi tuang lulung khou sei aniu lungc tow bam. Kakhan zau, Poubauhmei Jisu Khrista ta thaymei missionary evangelist rui na, kakandih uk thang nungaina bam bammei America, London nang lungc bammei nunc ha. Kaniw hei kaniw tuang kandih khou tei nungaina zuk zuna lungc bam khwan tuang e tu the. Aniu khou mi kummei tuang lulung hei sei hei laa tow bam bam na. Taruh runa guay gari tuang lana, hi chau lana, takuan tuang lana, guang lana, mathang, mathang, mathang guang lana sei Ukhrul khou. Sei hei aniu tuang Imphal khou school kasiamh thaulou lana, Ravguangc tuang gaychamv dinc lana, swloumei pang khou rui lunghlaic pat lana, mathang, mathang, mathang zin pat lana sei hei Poubauhmei Jisu Khrista ta laalou rap twmei kang khou hei, mi tuang civilization khou tei latrik khou ni gut rap twna, huayney kalummei le kahowna thau kummei khou tei mit, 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 mit na tau hei, mi tuang stage khou sei aniu lungc tow bam tuang e. Mi khou tei sei hei Ravguangc khou nai puai twmei tei aniu guay kakhan dat mak nga, ningting taanvmei khou, syan sinmei khou, heimei khou, pumtan khou, party khou nganglou lana, tagut lana aniu tuang kandih kasiamh ne twmei hei tabui nungc sana guay khou mak le. Aniu tuang kandih gay khou tu the thau. Ravguangc ta thaymei chabuan nunc tei swna sei lungc thau dat khang kage nai. Ai sei khou guang dingna bam e. Atuang Youth Day nungc thei kum, RBCC tuang Youth Day kha tuang church kha tuang testimony swna ai ra. Kaganv kha khou ai hei atuang brought up hei ai tow bam khou pualou e, aram tow bam khou. Tiki ai Namdulong khou rui dai thau. Mi ganv khou hei tan khuay lana ramh tuni bi zaeng, kaikhunc lungc ryanra bi zaeng khou ra. Khaulouna palou lana, jupi khuay lana tau stadium nai bammei tei, kasiamh bammei ganv khou tazuanmei nunc rui thing dik, dik, dikloumei, jupi hian padikna dikloumei tei, kaphuam, kaphuam, mei phuam, mei phuam nai bammei ta. But guan parap bi ganv khou, kuat, kuat, kuat parap the jupi nai tho. Mi tuang jupi guay ti lou. Kumlana Namdulong kaipi bia tei ta kaning kailang Ragailong khou rui ta ngang dat lana, BOC bia ta kaning ngang e tei kau ta o, plastic khou tabui o siau kariulou lana, heikumna khuay ngan lana, kalam zaeng, tazuanmeipu khat, bai sai sana tai la sabaina, yot, kau ta plastic lei bro, tu guang e tei the neihla tei ne. Mei tuang tan guay ta phungc para, zuanlou ra. Khunang kara khou para tei lakhwan chaeng hei, walking tana tei na pak ngana para tei di. Halwa hei hangmei o, khou hei zinmei o, color tei swlou ra twna, khou lui, luina, plate tei ganmei khou pa bamlou ra tei, lupa kanei khang plate khou tei, laa lana tu ra. Mpeyna ryanramei tuang condition khou lungclou. Tiki thaylou nimei khat, Poubauhmei Jisu Khrista ai laalou rap twna Ravguangc tuang gaychamv dinc thaumei khou, Bible College training tatmei tang, ai rui Ravguangc tuang latkaeng dinc thaumei hei, atuang tingkum 14 pa lana 15 khou, church khou, pulpit khou, thauna Ravguangc tuang latkaeng dinc rey. Heikum youth conference ta gay khwan de ta khamei ganv khou ta, Zeiku Luang, kaganv khou tei Muktian ta kau khou ngana class 9 na ku bammei, pu kai ra twna, Pastor, akhang Sunday lou thuan kaganv tiilouna ro, na tuang gaychamv dinc nuh khang tu pastor rui zauc lana, kamei ni kakhan kamei ngana buay nuaimei, how tho gay hakmei ke tu chut chutmei, kummei khang kumna kaganv tii khou tu khat za de, Pastor tiilouna ro, minute 10, 15 thau ding a Ravguangc tuang gaychamv hei dinclou the. Pastoral ministry khou sei hei, gut lana Ravguangc tuang taanv taanc kani the twna kapit gutmei hei, atuang tingkum 24 khou sei gut. Poubauhmei Ravguangc ta laalouna, kakhang the kan dinglouna, chabuan panty nungaina lungc bam ni kaganv khou puamei, nang khang di the twna kau patmei tuang, nang khang di the twna tii patmei tuang, Ravguangc tuang zauzian laatowmei khou tura, sei hei, Nungbajon tuang youth festival khou speaker nang guangna tuang the. Sei khou guang dungcna bammei, chabuan kaguayna khou, ai rui Ravguangc tuang latkaeng khou rui ranna appeal sw nimei tha. Aniu chabuan nunc ti ha, meic ganv khat rui na, kandih sw kalai khou ti thu, mi tuang kandih ta sw kasi khou ti thu, aniu ta di. Saguan nunc ta kumhmei thei sinsw nuh puni bo twna sei tabui zaeng rui taanv kawmei kaguay alau alau ta kaw bam tuang. Tingkum tamruh hian pat kan de rik dei kai ni thei nang taanv taanv nimei ganv tuan the twna kathau pat rap tuang. Rey nung thu kara pou pou nunc, ganvthau nunc, chaguang ka nunc ta ganv thu tingkummei sui khou rui tamruh lungc khou nai bammei alau guay ta sibai khang bam puni tabui guay puni laa padik bammei tabui sw twna cho. Aniu khou ramh khat gay hakmei khat nai e. Guangc Nebuchadnezzar rui na mi ti Daniel khou how lapui zaeng khou rui meic nunc kaguay ta khwang tho, saguan guay ta khwang tho. Number 2 khou, Daniel rui na, Daniel khatni kapammei guay ta guangc Nebuchadnezzar rui na tapmei hei tabui cho tu the, verse 4 and 5 khou ta. 5 khou tei, the king assigned them a daily amount of food and wine from the king's table. They were to be trained for 3 years, and after that they were to enter the king's service. Mei tuang Bible bam guiloumei paminna pa kei pu ke. Guangc Nebuchadnezzar rui tapmei hei, give them free education, teach them, and make them feel indebted. Kaniw khou education hei free ti tu tingkum kathumh training ti kei tho. Kaniw khou aniu tuang heimei thaymei kaguay ti dinclou ti tho. Kumna mi tuang opportunities ta kaniw khang kadaw chamei ti ti tiu kummei tu ti, ai taw masei sw lungc bammei hei mipu paan khou rui ding ni, ai taw masei sw lungc bammei hei mipu paan khou rui ding ni twna tagut kan pat the. Sa aniu tuang kandih khou towbiban thaymei twmei ha gratitude hei mpeyna darkar nai. Nang paan khou rui ding e, nang rui zianlou khou rui ding e twna tagutmei mpeyna importance e, towbiban thaymei. Ganv khat rui nang khou talou kamei tuang huat thaymei hei mpeyna kage nai tu. Tiki thukliangmei thu, nang khou meic ganv khat rui taloumei khou ta, nang ta sinsw lan dat khang karam gutmei ganv khou, aniu guay hei boulou ra tho. Aniu tuang panty kasiamhloumei the twna, aniu khou tei boulou rap rap khang sw tuang. Sei tabui sw tuang cho, twna ganv nunc. Sei hei tumei nunc ta ai zauc kei pla ramei ki, aniu social media khou tumei nunc ta iPhone sini ti nuh the. iPhone ti di ti nuh the. Tabui sw twna, kaniw Thar tuang zip hu khou tidungclou ti nuh the. Tidinglou ti nuh the twna swmei kum cho ti ti thu. Rambaihmei rammei na. Kaniw tuang lungning khou akhang kage naimei tiiloumei mipu ti ding e. Akhang kage naimei tiiloumei mipui ti ding e. Akai kaikhunc ta kasiamhloumei mipu ti ding e, mipui ti ding e. Akai ryanrana lungc bammei ta zay thauloumei mipu ti ding e, mipui ti ding e twna, alungning khou ning rap tu pi ganv khou hei, kamei rui samei kaguay ta lan dut dut gay mahak bam sini, nuhlou ni the twna nuhlou rammei gut. Guangc Nebuchadnezzar ni samei. Meic nunc guay, sabuan guay ta khwang pat tho. Free education ni tingkum kathumh nang ti. Opportunities ti tiu. Kaniw khang kadaw chamei ti tiu. Kum ti tha, kaniw aniu bangc khou guay kani ti the kumna meic swmei chana lungc guang rap twmei ganv khou ha. Kaniw rui kakhat nimei hei, guangc Nebuchadnezzar rui na apanty kasiamhlou tuang e twmei hei kaniw ning kan the. Aniu tuang za khat nai, Sunil Daniel twna, Andhra khou bammei pu. Meipu rui sa e, tabui nungc sini, free khang tiimei seminar khou pang tat tan e. Nap free tii pun the, Bible free khou samlou pun the twmei seminar khou tei pang pang guang da rui tho twna katuang latkaeng guay ta endorse sw plat thu ram e. Kummei ki kamei rui sa bam kum cho tu the, nang hei kakhang gaengmei sw the, hei zaeng khou rui na, nang thay ni ti tu thu kaman tii lana nang sam do twna, aniu ti hei, heikumna salou ra. Sa aniu Christian tuang society khou nganvna, Christian tuang organization nunc, aniu kaguay ti hei opportunities tii lana kakhang gaengmei sw bam pey nai. Meic kaw guang pun the, Bible samlou pun the, tabui tuang dinclou pun the, photo nam pun the, phungc ta dat pun the, sponsor nunc ta pari ra pun the, mei hei zu ta samlou kan the, hei zu ta dinclou kan the, program ti success sw the, thang e lapat dat pun the, nang hei akhang gaengmei puat khat sw ta, nangniw hei akhang gaengmei khat sw. Free khou gut dari tho, ramh guayna khe, freebies khou lwm dari ho, ta ta election khou, mei free tii puni, dui free tii puni, adu free tii puni, lwm dari thu. Mei khou tei zuang gut dari tho, free tiimei twn tei nang gut pi ganv khou, nang khang gaeng hak kum bammei ki nang khang maanmei peyna nai puni the twna. Ansa rui dincna bam tuang. Up to some extent chumhmei na. Daniel khatni kapammei ganv thumh ti ha. Nebuchadnezzar rui swmei free education tiu, opportunities tiu, kadaw chamei ti ti. Kummei ti the aniu bangc khou bam kan de. Sa hei meic rammei tuang kadaw chamei bangc khou aniu lungc bam tu cho, aniu ta brainwash sw bam tu cho twmei hei sa aniu khan dan ge nai kathumhmei khou. Aniu verse 4 tei aniu pa kaluai dammei, 5 tei pa kaluai dammei kang khou, Ravguangc tuang latkaeng guiloumei hei The king assigned them, ai pa kaluailou da ni e, a daily amount of food and wine from the king's table. They were to be trained for 3 years, and after that they were to enter the king's service. Kaniw khang tei position le, status le, kaniw khang tei power lian the. Nang mi kumna sw e tw ti thu, nang kum pati si twna nang khou lialou the. Kahawmei tei ambitious ti sw o, Daniel kaniw ti ha, nang hei Babylon kandih khou ningtingmei, Babylon kandih khou meic daihmei, Babylon kandih khou siansinmei, Babylon kandih khou meic nunc rui chakhwang swmei maansei khat ti swna nang lungc puni the, hei zaeng rui na nang khou gut la tho twmei puat ti tihow tiu. Tingkum kathumh training guang kan e ti tu thu, mei kati luailou kan e ti tu thu, guang bangc khou nangniw siamruai swna taanc puni the, nangniw ta khou duang guangmei hei zianna lou guang tu ramh mak ding cho, nangniw ta rih kai lan duang guang tuang ding cho, kummei ki nangniw ta guang tak ti tulou bammei thu, nangniw ta guang kai khou tilungclou bammei thu, nangniw ta guang le twna taanv taanc cham lu khang tii puni tw bammei thu, 3 years training khou ti gut tho twna lialou ti tho, mi tuang status, mi tuang power, mi tuang position ta lialou tiu. Kum ti thei, kaniw gut kan e ti tho. Taw tuang ganv khou aniu chabuan nunc rui na man bammei tuang pha hei, aniu hu khou lianloumei tuang picture nunc tei aniu zauc gut. Thiammeipu rui lianloumei picture nunc tei gut tuang. Meic gay makmei nunc rui lianloumei tuang picture tei zauc gut tuang. Aniu khou meic khat sw ti thu meic khat nai puni twmei khou tei kachak gut tuang. Aniu khou sei hei latrik chammei luan na khou sini, chaeng khou aniu nac nunc ta duang parap twmei kang khou, aniu nac nunc ta latrik cham khang, pa khang dungc kai lana katiumei kang khou, aniu tuang church khou aniu tuang pastor nunc aniu ta kaw palana baanc zay swna kalumpui kang khou, aniu khou tiihowna bammei kandih khou lungc gaymei, aniu ta tiihowna bammei hei meic saengmei daihmei swmei, aniu khou tiihowna bammei hei aniu hei ngam naimei, meic kumhmei maansei nunc tei sw khang nang lungclu, nang karamlu twmei khou tei gutmei kang khou hei, mi tuang puat tei guang tang khang, mi khou tei guang ding tang khang karam gut kamei hei rav darkarmei ge twmei khou gut tuang. Ravguangc darkarmei ge, mi khou tei gutpui kang khou church ta ai sponsor sw ni, Christian ministry ngai syan ti pat ni, pastor guay, leaders guay, sei hei lungc gay lungc gaymei bangc khou khum kuan kai lana kalum huayney tei kumna syan nei ta the. Kumhmei kang khou sei aniu tuang society khou, church tuang administration khou, lungcsimeipu rui na phay suina kaipui kang khou kazanc khiat khang sui the, chiu the, kummei ki lungc gaymei, ngam sinmei, aniu tuang church ta sponsor sw bammei, aniu tuang activities khou guay kabun kei bammei nunc ta zanc khiatna discipline khou gut khang taw thu peyna kung the kalam thu. Aniu mi bangc khou tei gut sei hei, khou guang dungc bammei chabuan kaguay ta rui katiulou ni, nangniw khou tiihow bammei tuang pictures tei tabui cho? Thiammeipu rui na aniu khou lianlouna bammei pictures tei tabui cho? Mi sei aniu kalun thay dat khang kage nai. Padeihmei khou, mi tuang kandih khou bam bammei Nebuchadnezzar guangc rui na tiilou kamei tei tabui bo twmei kang khou, kaniw kaguay ta tii kalai khou tei kaniw zanc phu kalai e tei, Daniel tei Daniel twna kaw dat ri thu. Daniel zanc tei kumna kaw ni tei thu, Belteshazzar kaw, Hananiah zanc tei kumna kaw ni tei Shadrach kaw, Mishael zanc tei kumna kaw ni tei Meshach kaw, Azariah zanc tei kumna kaw ni tei Abednego kaw hei tei. Kaniw zanc kaguay tei, Jihudimei zanc kaguay tei ganv ngam tho. Kumlana Babylonianmei tuang zanc guay tei phuaklou tho. Kaniw tuang culture tiimu o, kaniw tuang background tiimu o hei tei. Daniel tw bammei tuang kabah hei tabui cho, Ravguangc hei atuang latzan pou e tw tuang na Daniel twmei kabah hei. Kummei ki Belteshazzar twna phuak ta tho tw bam kum cho tw tei, Bel Ravguangc aguangc ta kanlou o, Nebuchadnezzar ta kanlou o twmei tuang title tei tiilou ti tho twna mi tuang Belteshazzar twmei tuang zanc phuak tei Daniel khou phuaklou tuang. Kaniw zanc guay hei Babylonianmei tuang zanc guay tei phuaklou tu. Kaniw tuang culture tiimu tho, kaniw Ravguangc tiimu tho, kaniw tuang lungc guangmei tuang history tei tiimu tho, ramh kaguay tiimu kai ngam tho kumlana, aniu tuang influence tei kaniw khou tii nina the, aniu tuang culture tei kaniw khou tii kai nina the, aniu tuang taektw tei kaniw ta tiitu nina the, aniu tuang ravmaengc guay tei kaniw ta tiina kalum nina the, aniu rui sw bammei lamlu kaguay tei kaniw ta chamlou nina the, kaniw zanc phauhna Jihudi zanc na tii kaw dat nuh mak khe twna guangc Nebuchadnezzar tuang kaw liangmei Israel kandih ta sinbin nuh khang taanc gu kamei tuang taanv e. Kummei ki verse 8 tuang latkaeng ta rui na Daniel khatni kapammei guay ta tii kalaimei taw kumna Lwmmei khou tidingmei ki tabui cho tw the. Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine. Guangc tuang tat tu tat zang gaymei, guangc tuang education, guangc rui tiihow bammei opportunities, guangc rui tiihow bammei tuang ngam, guangc rui tiihow bammei tuang power, guangc rui tiihow bammei tuang position, guangc rui tiihow bammei tuang status kaguay tei kamei kapumc ta sw phuam lak ge twmei hei kalungning ding tip tipna guang bi kan khou hei, kalung thangc guang dat bi kan khou Nebuchadnezzar tang guang datmei, kana Belshazzar twmei tuang kana pu rui guangc guang sin datmei ganv khou zaeng ni khat bam dang na hei pat lana party swna bam guay khou bam dang na hei pat lana ngaengsaeng khou hi thaumei kan khou mi tuang latkaeng ta thow rui han ngam puni bo twna kakhan thaumei kan khou guangc le ngak dat rui thau, nang guangcdic khou nang pu rui na kasiam thauloumei khat khat nai the, mipu ta kaw guang tho twna salou twna mipu ta kaw guang bi kan khou hei taw sa bammei Belshazzar na kata how rap tw bi kan khou sa kamei hei, Are you Daniel? Nang Daniel cho? Apu rui Belteshazzar twna phuakloumeipu kiu, nang Belteshazzar tw bam ki nang cho twna thanmei phaan khang, nang Daniel cho? Tingkum rambiu taw dau tang sini. Daniel rui na ai thu apumc sw phuam lak ge twna Ravguangc khang ding tip tipna bam pi kan khou hei, Nebuchadnezzar tang guang datmei guangc rui nganvna, nang Daniel cho? Are you Daniel, whom my father brought from the land Judah? Judah kaidai khou rui phungc guangmei, Judah kaidai khou rui phungc guangmei Daniel kiu nang cho? Mari sa bammei tui cho tu the. Ringhpouc hei atuang latzan pu e, Ravguangc hei atuang latzan kaipouc e tw bammeipu kiu nang cho? Jihudimei tuang zanphuak phungc bammeipu kiu nang cho? Apu rui na nang ta kasiam kalai khang karammei ki Ravguangc khang ding tip tip bammeipu kiu nang cho? Belteshazzar twna phuaklou tiki ai tu Daniel sw kan de tw bammeipu kiu nang cho? Guangc tuang position tii tiki ai swzi e twmeipu kiu nang cho? Nang khou opportunities tii tiki ai mi tuang opportunities ki laa lak ge twmeipu kiu nang cho? Guangc tat tu tii tiki tu lak ge twmeipu kiu nang cho? Ngam tii tiki tu laa lak ge twmeipu kiu nang cho? Are you Daniel? Daniel kiu nang cho? Daniel khatni kapammei nunc rui lungc bammei foreign kandih, meic rammei tuang kaidai khou de, kamei rui kap mana taanc bam twna meic thay dat mak khe. Ganv khat mana sing thay dat mak khe. Daniel khatni kapammei nunc, Shadrach, Meshach, Abednego tw bammei ganv thumh hei, guangc maengc ta pun keyna kalum khang twna order pat pi ganv khou, kaniw tu kalum makna ding chup chu bam tei pi zaeng khou rui na, nang maengc ta kalum khang tw order pat e ki, kaniw kalum mak bam de twna, guangc tana kaniw meic kuam khou kaniw ta siauloumei tuang Bible bam tei pa kaluai kai dana pa pwki, mi khou guangna guangc khou report tiiloumei nunc tei rui na sa kamei hei kum cho tu the, Jihudimei nang phungc guangmei kaguay ti ding chup chumna rav kalum makna bam di ne twna samei phaan khang kaniw guang pou poumei kiu kum pou bo tiki, some of the Jews, Jihudimei maansei ganv saekc kiu, pun keyna khum keyna kalum o twmei tei nang latdanv tei piu mak bam de. Some of the Jews, Jihudimei mpeyna, mei bam khou nim guangmei guay tei, guangc ma khou khum keyna kalum ngam kan the ki, meic nunc ganv thumh tei thu kalum lak ge twna ding bam tuang. Kalam thu tabui cho tu the, Babylon tuang culture rui, Babylon tuang taktu takzang rui, apumc sw phuam lak ge. Sei khou guang dungcna bammei aniu meic guayna, aniu meic kumhmei tuang commitment tei sei aniu khou nai bam ta. Mi tuang kandih taw lungc bammei tuang kin ti ha, kalaimei kin swna Ravguangc biak thangc tina lay zei nuh khang karam khou tu di thu, aniu hei meic kumhmei tei sw phuam lak ge twna ding bammei tuang sabuan nunc khat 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 tei sei aniu sw khang kage nai. Sei aniu Ruangmei tuang kandih hei suaihiam makmei kandih ram e. Sei aniu Ruangmei zat hei Ravguangc tuang suaihiam makmei tuang zat ram e. Aniu tei hei Ravguangc rui kapah paloumei zat kumna sei aniu lungc bam tuang e. Aniu Ruangmei tuang history hei Ruangmei guay rui taw thay mak tuang. Sei sabuan nunc aniu tuang history, aniu tuang lungluan guay kathay taw dang rui nai. Tabui sw tuang cho tribalmei hei chu lungc bammei ki tabui sw twna, Imphal kaidai, Imphal Valley khou Ruangmei kalung rui tasak ku nai bam kum twna, Taimei tuang block kaguay khou sei hei Ruangmei tuang nam khat kakhat nai bam kum ta cho. Sagolband tw bammei twn ti Kinthanluang twna Ruangmei nam nai bam kum twna, Leisangkhuang twmei bam khou ti Leisangkhuang Kabui Khul twmei nai bammei kum twna, sei hei Wanggoi katui sw twna Taimei tuang block khou Wanggoi twmei nam nai bammei kum twna, Thangal Bazar khou Major Khul twmei nai bam kum twna, Paona Bazar kaibi gang tabui sw twna Kakhuluang twmei nai bam tuang. Sei kabam kabam khou Ruangmei kaguay tei hei strategic swmei bam khou, Aniu zat tei sei tilungclou dut twna bam e. Kummei ka aniu hei mi nunc zat tei hei Ravguangc ta tithaylou ne twna zay patmei phaan khang mi nunc thiak tei sei aniu layluai dut. Aniu lat muhlou, aniu tuang peysuai pheyban muhlou, aniu tuang Ravguangc, damhmei Ravguangc ta kalun muh. Meic baihmei zat ti, zat daih daihmei nunc tuang thiak na tei rap ramna sei ki aniu lungc guang e. Kakhan zauc, Daniel khatni kapammei kaniw ganv padeih Babylon kandih khou tei kum kan di tho, aniu meic rammei nim guang tuang de ki. Meic thiak tei lay zay lana, mei tuang gaymei tei laa kamei gay e twna ding tuang kuan e tui tei tho. Book of Daniel tei tui sw puni bo twmei sei ni khan keng kake nai. Sei hei aniu kandih kasiamh khang, sei aniu mi tuang lungcna bammei kin ta kasiamh khang, aniu kailuangc kasiamh khang, aniu tuang district kasiamh khang, reyliangmei tuang topmost priority thu Ravguangc khang ti. Ravguangc nang mei aniu ta zaylou khang de. Sei hei Americamei tuang election guang pui ganv khou tabui sw twna Donald Trump khang meic kun huayney bam tuang, tabui sw twna mi puang tei kalum huayneyna bam tuang, tabui sw twna church neihla bam tuang, tabui sw twna Ravguangc tuang ravchaptatmei nunc rui na kakhang pun keyna miktui keyna kalum bam tuang, ram baihmei khou ram mak ge. Americamei Ravguangc khou han guang ta khang kage nai e twna kau bammei tuang latkaeng khou tei church kaguay boulou tuang na. Sei hei mi tuang zuk khou lungc bammei, Ruangmei zat swna lungc bammei aniu kaguayna ni ram baihmei khou gut dat khang ram e. Sei Ravguangc khou guang dat khang de twna guang ding ngammei tuang sabuan khat khat tei sei aniu sw ge na. Kaikhunc khou Ravguangc khang ta ding bammeipu, nang Ravguangc khang ding chapna bammei tu thei, Ravguangc rui na zay thau khang de na. Kahym khang nang ta taanv ta khang de swmei na kiu, aniu tuang commitment ta ranv khang kage na. Aniu tuang commitment tei ranv khang kage na. Ai mpeyna appreciate swna bam tuang e. Ai thei gaymei ding, America taloumeipu ta ramei ding. Kummei ki American tuang dollars se ai sinlouna zauhmei kang khou, American tuang dollars khou, In God we trust. Aniu lwmmei Ravguangc twna hyloumei tuang latkaeng hei tak bang kaniw pupouc nunc rui na Ravguangc khou kasiamh thaumei kandih e twmei khou ta aniu han guang dat khang, restore sw dat khang kage nai. Sei aniu tuang kandih daic thau khou tu puni Ravguangc khou, heimei thaymei sa pagei khou puni Ravguangc khou, aniu guay hei bangtan riliangmei swna meic ru zinna lungc khou tu puni Ravguangc khou, ram kaguayna khou kapi kaga swna lungc ni tu puni Ravguangc khou, aniu meic guayna sei thu Ravguangc khou han guang dat khang sw khang kage nai. Ravguangc khang dingmei chabuan nunc tei sw khang kage nai. Miktui keyna Poubauhmei Ravguangc, meic kai rui tu bammei chingzak tei tu lak ge, meic kai rui na tat bammei tuang taanv tei ta lak ge, meic kai tuang thiak tei lailuai lak ge, nang khang ai ding kani de, ding tip timei chabuan nunc tei aniu sw khou. Kumpui kang khou aniu tuang kandih kalai, meic rui na zay biangmei chabuan nunc tei swmei paan khang, meic ganv khat ta Ravguangc khou tina zayloumei chabuan nunc khat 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 tei sei aniu swna lungc da khou tu, meic guayna khou tiuloumei tuang mata khat pi kum kailou khou. Praise the Lord, Poubauhmei. Nang ta thuanc ku e. Sei aram Lungba John khou bam bammei church kaguay tuang chabuan nunc, reymei Youth Festival khou guang kariu lana Poubauhmei mei tuang bam khou dungcna bammei khou hei, Ravguangc nang rui zauzianlouna guang bammei chabuan kaguay hei Daniel khatni kapammei ganv thumh kumna, meic rammei tuang foreign kandih khou lungc bam sini Poubauhmei Ravguangc, aniu nang khang ding kani tei ding tip tip ngammei chabuan nunc tei tiswlou. Imphal kaipui ganv khou Ravguangc nang khang lungclou kan diu o. Tamenglong ngangpui ganv khou nang khang lungclou kan diu. Noney kaipui ganv khou nang khang lungclou kan diu. Delhi gutpui ganv khou nang khang lungclou kan diu. Poubauhmei talou taloupui bam khou ravchaptat makmei kaguay rui lungc kaning bammei bam khou kaniw lungc bam sini nang khang ding ngammei chabuan nunc sw kan diu twna kaipouc nang khou neipui tuang the. Nang tuang charynmei taanv dai talouna sei hei, Ravguangc aniu tuang kailuangc kasiamh thau ngammei tuang maansei nunc, aniu tuang jati ta kasiamh thau ngammei, aniu tuang church ta kasiamh thau ngammei tuang leaders nunc tiswlou o, chabuan nunc tiswlou o twna khou neipui tuang e. Nang tuang suaihiam kanganv makmei tei meic guayna kabun keylou kadiu kha, Jisu nang zanc thanmei zanc zay hawna na thuanc kuna kalumna nei e. Amen. Guay ta thuanc ku the.